Lent. Lenn, lenn. Lenn zo lenn e roket taolioù troad dezhañ lenn. Lentik. N'eus ket respontet dit, Jean-Yves. Etre ma etre daou evit lavarout an anv. Ben ya, n'ouzon ket. An anv, pe an Nicolas. Me an vet, on eo Anquetil, hein? Anquetil. Ah ya. Anquetil. Anquetil oa gwelloc'h eget Dino? Ben non, ket n'eo ket evel. N'eo ket evel. Les générations, là, on peut pas comparer. Hein. Ah ya, ya. A-raok oa bet Bobé. Ya, Bobé, mais chaque génération... A, a Merckx, a Merckx. Merckx, Merckx, tout, les. Ya, ya. Armstrong. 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 Yezh n'eo ket kaozeet gantañ. Ah ya. Bremañ e kafe, da gaout. Daoust hag-eñ e anavezez ar ganaouenn Un deiz all ar paotrig yaouank? Un deiz all ar paotrig yaouank, un deiz all ar paotrig yaouank, un arc'hant bourmen en doa c'hoant. Kompren a rez-te? A gemeras e bisikled, a gemeras e bisikled, gemeras e bisikled, a gemeras e bisikled, hed-ha-hed a rimier hed, choupenn a ri don don. Te anavez an dra? Ur ganaouennoù kanaouennoù diwar-benn al En noz pa deuas en-dro, en noz pa deuas en-dro, e dad oa nec'het marv. Hag penaos va ma paour emezañ, penaos ma za paour emezañ, div N'eus ket bet anvet Job Galiou. Job Galiou en redek e koursoù gant ar pignon fiks. Job Galiou oa ket derailher bet gantañ atav pignon fiks. Un moment ya. Mais goude, goude na an derailher goude. Job Galiou n'eus ket bet james gant derailher. Job Galiou a koz evitout e koz evitout me. Pa redek e kourz eus bet kour redek e taol gant e pignon fiks. Ah ya, ya. Job Galiou a ket ur pignon. Job. Se oa Pobel. Aso, bihan, On est thé pe ar banne kafe. Oh, bah, du café. Galioù, ya. Là, Thomas, à peu près. Thomas, ma meus plat. Ah, mais bien, Thomas. Ah, t'as Bon, café, thé, François. Café, maintenant. Café. Claude Chauvel Non, Thomas. Thomas. Grande de... Oui, Bourles. Bourles, 30. Ah, il y a deux ici. Ya. Oui, voilà. Le Duff, t'as connu aussi. Francis Le Duff. Oui, bien sûr, oui. Un marchand de cycles aussi, il avait un magasin. vije fasil vije. Te, Gant, te, Café Hag ouzhpenn e gant E Kastel-Paol, e oa un anv brudet ivez, un anv lec'h ostaleri, an Brech. Ah, Un anv ah, zo koshoc'h. Non, mais e Kastel oa unan mat evit ar goursailhañ. Kerez. Ni o c'hoant kaout ur kosion mat, ret eo bet Kerez. On eus bet un essai gant ekip Okana. Ah bah, Pa oa aet d'ober vizit, Jean-Jacques Lamour, oa aet d'ober vizit da gant ekip Okana e Bordeaux. Voilà, pur a oa mat e gounit a rae, met eus Blerteur, bet ar Kastel. Ah, la Kerestim, n'eus ket deomp da c'houzout. Mais non, Jean-Jacques Lamour, hounnezh, met déjà ivez, ivez te déjà, setu, ma vije bet. Hein? Il était surnommé la Kerestim. Tu allais le chercher, le problème. Et il a eu des, il a eu des problèmes, il est allé à, en Espagne, après il dit, Keres, oui, de Saint-Paul. Poent